Sallallahu alaihi Muhammad kali terus. Bon Jovi Jakarta. Woi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali bersama Abizar Daniel Channel yang akan memberikan seputar transportasi. Sekarang saya berada di daerah Palimanan. Tepatnya hari ini tanggal Sabtu, tanggal 28 Agustus 2021. Terpantau situasi di sini ramai lancar sambil menunggu bus-bus yang lewat yang mau ke arah Jakarta via tol Cipali. Jam 8:15 pantau ada Bhinneka Express Cirebon Merak via Pantura. Terpantau ada Lebak Bulus, Cirebon, Kuningan, Prima Jasa. Aduh, ada Prima Jasa Bekasi, Kuningan, Cirebon. Arah Kuningan ada Balola sahabat. Wih, Balola Motor. Dari arah Kuningan ada Lebak Bulus Prima Jasa. Sampai tujuan. Dari arah Kuningan ada Mayor Sadewa, Luragung. Dari arah Kuningan ada Bentas, Kalideres, Tanah Tinggi. Wis. Selamat sampai tujuan untuk Bentas MP. Prima Jasa Bekasi, Cirebon, Kuningan. Disusul ada Lebak Bulus, Prima Jasa. Sahabat sama cara Bulus yang akan memasuki tol Cipali.
susul ada Sinar Jaya Kuningan, sama dari Lebak Bulus juga Ciledug. Dari arah Palimanan Kuningan ada Rimal Express Kuningan Bogor. Rimar Kuningan Bogor. Pak. Kalideres Bonjoki Jakarta. Dora Pinter Muda. Terima jasa versi Kuningan. Ada Grandmaster Bineka Kuningan Merak. Selamat ya sampai tujuan Grandmaster.